Khwaihang Kortola Shikhok RD Block by Khobjak Shikaribari Panchayat ni 1 nong ward ni Ajit Deborma ni nok phaimani manliya buino ri wiri kha hine shawiri jakha Panchayat Secretary by hai hine shawi khinari kha Ajit Deborma ni hik Shimarani Deborma Chini nok ni bagoi chini list phaika list phai yang thangi nyai kha thangi nyai mani already chini list dongo list dong mani yagro chung chini nok photo buya kan talang phaika photo bui talang phai sweet lang phai ba iko u Panchayat ni baro rokta photo bui talang phai lo phai chung no kago hiri phai gi joma hine chini account rok aadhar rok jokpa rok jo to already chung Panchayat ta thangi jomari phaika jomari ma yagro kha buni jo to rang habai ka chini khe habya tangi habya ne chung Panchayat ta thangi nyai kha Panchayat ta thangi nyai man pore chung no u rang danai bo sai horo chung no nong ni jokpa dai to bui nok na haisika nok na haisikai norok bahai ke nok manai ba gang sungka to bo bahai ke sini nok bui na hanani chung to nok maya ko saba sano na bo ke dini nok buino danai saba bo secretary sungka nong ni nok to jokpat ekta bulungui phano bunyar hap thangmano inge bahai ke apti ke haman hyang sungka hap thangkai tak tam khanya ba hincho o Panchayat di secretary mung tama sajaman bin bung tam ching kama bo Panchayat ni abo Shikaribari Panchayat ni noni block nga tula siko norok te bojaga thangi nai khen nok rok ni kese kereng tui angro mayangoi thang sungui ga bono chini nok tangi mayang ga bo sai haro ko nok te malia buina hasika gi na bo hincho gang bidu thang nai kha bidu thang goi sungui mani jungna sau bologa thang sungui mani jungna sai haro nok to jung registration khaimia abo registration khaimia jung roka already na ati khaimia angoi jung nok no tam khai nok ri mana ba nok kha to list dongo list to khanya rok ta wana di hin sati ro ngai jung nok ang saka chini all list na bo phano jung nok ma kha bo borok na ha ka jung no kichak phunok di sar hi samani afro kai sati ro borok ta nok si dorkar na bla nok dorkar ngai nok tam na ek na nai hin sauta ngai saba sa kok rok o bidu ni engko tongnai logi tongnai abo sau nge bidu nung na haka bidu ba akong na sau nok manai nyero tawana di nge chung tawu bo nok simai khong ka buni khito ko si busu bisiro kawi tong khanor abo hai kese kereng man ek bosor ngui tong kha gandarok no Panchayat to dorok je kagoj joma thangri mani yagulo ba nongni account rok joma dorok ka klai bekara ham account rok joton di ja nge chung khan nok simai khong ka chung ba hai bui na hare chung